Desde hace un par de años, en Internet podemos encontrar decenas de videos donde personas lograron captar un extraño ruido proveniente del cielo. Videos que se graban en distintas partes del mundo, como Rusia, Chile, España, México, Canadá, entre otros. Hay quienes afirman que este extraño sonido son señales emitidas por el cielo, las cuales consideran divinas o apocalípticas. Soy René Baldo, y esto es Atrapados en el Tiempo. Conocido popularmente como The Hum o el zumbido, es un extraño sonido proveniente de un lugar cerca del cielo. Hay quienes creen que se trata de avisos celestiales o de las famosas trompetas del apocalipsis, las cuales están alertando sobre el fin de los tiempos. En distintas partes del mundo, existen testigos que han logrado captar el momento exacto en que estos sonidos comienzan a escucharse. Algunos creen que se puede tratar del sonido producido por alguna fábrica o maquinaria, pero ¿qué pasa cuando no hay nada parecido cerca del lugar? En el año 2016, estas personas fueron testigos de aquel famoso zumbido. En otra ocasión, una persona se encontraba grabando un video en la parte más alta de un edificio en París, Francia, cuando de repente pudo captar estos escalofriantes sonidos. El siguiente material fue captado en México, donde una persona se percató que al amanecer, extraños ruidos provenían del cielo.
la ciudad californiana de Los Ángeles, un turista que se encontraba en el Monte Lee, justo donde se ubica el letrero de Hollywood, pudo captar este impactante sonido. Very deep. How long has this been going? El siguiente video ocurrió en el año 2015, en el Reino Unido, donde claramente se puede escuchar este fenómeno. Y por último, en la ciudad ucraniana de Kiev, se registró el mismo escalofriante sonido por alrededor de 11 minutos. Esto fue en agosto de 2012. Что, Аленка? Там все звуки. Cabe mencionar que estos enigmáticos zumbidos se han registrado desde los años 40 y existe una hipótesis que menciona que se puede tratar de un acontecimiento vinculado a los movimientos microcósmicos de la Tierra, los cuales son imperceptibles a la mayoría de las personas. Pero a pesar de las investigaciones científicas, las cuales intentan encontrar la fuente de este sonido, the hum o el zumbido, continúa siendo un gran misterio. Dime, ¿alguna vez has escuchado este extraño ruido? Deja tu comentario debajo del video. Si te gustó, dale like y compártelo.
Recuerda que también puedes escribirme a través de Instagram. Me encuentras como René Baldo. Gracias por suscribirte y activar las notificaciones. Esto es